Oke teman-teman, ini adalah suatu kondisi di mana mesin baru saja kita turun mesin ya. Nah, kita cek pada packing headnya, covernya tidak ada rembesan, kemudian pada selang air radiator aman juga. Kemudian kita tengok juga yang di bawah, kemudian kita pastikan pada pengisian cadangannya terisi juga. Nah, kita tengok juga pada knalpotnya ada enggak ngebul asap, tidak. Kemudian tengok, nah ini jangan dilepas ya tutupnya karena ini sudah 30 menit panas sekali. Rasakan hembusannya juga di kipasnya, ini ada hembusannya. Kemudian kita tengok juga, nah selangnya panas enggak? Di sini panas, berarti ini air sirkulasi radiator ini lancar ya. Kemudian tengok juga di indikator tidak ada panas, berarti ini lancar sekali ya. Demikian teman-teman, semoga bermanfaat. Terima kasih.